Hello guys, muraho mumeze neza? Natwe turaho tumeze neza. Ku mazina banyita Kinora Angelique, nkaba umukobwa w'abatwari, nkaba umugore w'abadahugwa, nkaba umwishwa w'abazigaba. Iwacu ni Kizingo. Abantu ubushize baranyandikiye muri commentaire ngo naravuze ngo ni ku Kizingo, ntabwo ari ku Kizingo, ni muri By'urantu bita Kizingo. Urumva navuze namishiramo akanyarwanda ariko ni Kizingo. Samaraga komeza. Amazina ni Jani, ndi umukobwa w'abaheto, kazana n'abanyabyinshi, umwishwa w'abasinzira. Iwacu ni ku Kabara. Ese ku Kabara kahe? Muco hagati. Icoco hagati noneho? Muco hagati. Iwacu ni muco hagati. Ari ndarakigeramo. Wari utaragira muco hagati? Muco hagati? Niko nageze nyumva ngo ni muco hagati. Ico hagati ese haba harimo na za nani? Ibubembe. Hari ibubembe n'umuco hagati. Oya. Ibubembe kandi yabaye muco hagati. Ahubwo rero ndumva muco hagati ari nka za Mibunda, za Bibogobogo. Oya, Bibogobogo kandi ga ni ibubembe. Mu Minembwe ni? Oya, mu Minembwe kandi si cyo muco hagati. Oya, uyu wacu ni kaha iwabo atahazi neza. Njyewe gusa ico nzi ko iwacu ari ku Kabara, Muco hagati. Rero abandi twari duturanye ntabo. Sinzi ngo mu Minembwe twari duturanye, sinzi ngo twari duturanye. Itazi n'imihana yegeranye n'iwabo. Imihana ndayizi. Urayizi? Hariho kwa Byondo. Hariho koga n'ibyo bazombaza muri UN. N'umwirondoro n'izomborotse zo muri UN. Namboroka inzuzi Sizo bakubwiye. Ajya n'inzuzi n'ibiki bindi. Ariko je kazomba uko navyibagiwe. Ego imihana twari duturanye kwa Byondo no ku Kabara kepfo na Karuguru. Na Karuguru. Nuko nkamzumva ku Kabara kepfo no na Karuguru. Abafana bacu uyu wacu ni iwabo ni muco hagati ariko tahazi. Noneho abantu bo muco hagati mugerageza muri commentaire muzotwandikira imihana yegeranye n'iwabo ngo ni ku Kabara. Noneho urumvaga ku Kabara muzomubwira imihana yegeranye n'iwabo kuko bano muri bene bamubaza bizomutsinda kuko tayizi. Bazabimbwira kuri yo ni gaho bizabizariye. Uyu munsi twagarutse babakobwa banyu b'abagore banyu b'abanyamurenge mwakunze muri benshi, natwe turabakunda. Dusuhuje abafana bacu bari mu turere mu duce dutandukanye, imigabane ariko n'uturere hano harimo uturere hano dutandukanye nabo urumvaga ni Kano Nairobi niho hari uturere ariko kabari bwire hakurya ni imigabane. Turasuhuza abantu baherereye ku migabane ine y'isi, turasuhuza abantu bari i Rwanda. Hariya mvuze ngo ku migabane ine y'isi. Rero guys, uyu munsi namwe murazandika muri commentaire ngo ni uko yigize Miki agira ngo ndayizi ninga ako tuyibagiwe. Yebo turayibagiwe geography. Abantu bize geography twize nimugoroba ntakibazo turi aho ngaho. Sitwize geography ngo tuyimenye ariko turasuhuza abantu bose abari i Rwanda bumva runo rurimi tuvuga, abari i Burundi, abari muri Amerika, neva naho habaye muri diaspora. Ni diaspora hari amavuta ya simpakene singaje kene biriya bihugu twifuza twese biza bica mu ndege ukamuka. Jewe nkeneye iwacu akoyo jewe nzotaruka nabanje kugera muri Amerika sinorangera hanze ntarageze afaranga zo muri Amerika. Nukuri Imana izobazinje kuri zira faranga nzobone kugera izobone gutaha. Je nkeneye gutaha yaba n'ubu nyine bahari habonetse amahoro gutaha hakomara nasuza mutaha wamutaha gutya mfite amaboko, mfite ubwenge, mfite amaboko, mfite amaguru. Niki kizonanira gukora? Je nkeneye kuzogenda nabanje kwipanga iki nzojana agafaranga kafatika uzagashakira iwanyu ariko kwa mudibuka gutyo kwa mudibuka uri impunzi gutyo udafite ikintu rakimwe. Hano tuhari turi impunzi, hano turahari ariko zitukishika muri iki gihugu uzi ukuntu byari bigoye. N'ubundi wacu bizatugora ariko tuzofatisha. Noneho icyiza cy'iwacu tuzoba turi mu matongo, ariko turi mu matongo. Urumva talenti iwacu
iwacu aho navuye ndahazi itongo ry'iwacu ndarisi uzoshika winjira mu matongo y'iwanyu nja gutema ibiti ariko jewe kubera ukuntu ukunda kiriya gihugu co hakurya imana izobanza ihangetse ndahakunda niho hantu nza nicara nkaba numva ndahakunda kandi ndahakumbuye ntanahazi simbazi ariko kubera ibintu bibaye nzarabe mbakumbura turasuhuza abantu bari muri Canada dufite abafana benshi bari za Canada bari muri Amerika bari mu Bwongereza dufite n'umujyanama mu Bwongereza umujyanama wacu mu Bwongereza kandi nubona kino kiganiro wamudupromoting dukubitiramo kabinga z'ibiganiro urasabye keraga ndasabye none se umujyanama none umujyanama no kukubitiramo azodukubitiramo yewe kuko ibintu byanti byoroshe ni kamera tukakubita kuri cameraman cameraman akabanza akagubwa neza akazaza dukorera afite umunezero yewe aba bantu bose turabasuje dusuje abantu bose bumva runo ururimi dukoresha harimo abanyamasisi harimo abarundi harimo abanyankore harya abanyankore bavuga runo rurimi barakumva tuvuga neza baragumva nibyo umunyankore yaragumva abanyankore si baraba babibugande bumva runo rurimi ntabwo nari rwose umuntu wese wumva runo rurimi turamushimiye tuzozana n'igiswahili n'abatava kino n'abanyagihugu bahora badekara twakoresheje igiswahili kurara nobona igiswahili mvugira kuri kamera ni ikibazo ariko uzi gutangira ikiganiro ukagisoza mu giswahili ni ikintu kitoroshe kimwe tuzagerageza igiswahili turakizi ariko tuzi kijya cyo gucuruza hano mu muhanda oya ariko usibye n'icyo gucuruza tuzogerageza umunsi umwe tuzogerageza ariko komantere y'abanyagiswahili bazi igiswahili neza tuzakora ikiganiro cy'igiswahili kuva dutangiye kugeza turangije tuzabyice ariko tuvuge igiswahili kubera ko dufite abafana benshi bakeneye kudukurikira ariko batumva runo rurimi niyo mpamvu tuba tubanyurizamo tubazane n'igiswahili duturanye n'abanyagihugu abanyakenya abashuti bacu noneho ngenza mbabwira nza mfata amatelefone yabo gusa nyine ngiye kwitandira cyangwa kwireba bakambwira ngo ngume tubo ngiyo rugaye n'atatu bitaki ko simu yetu ngo cyangwa tuzozane ngo uzoze dusobanurire yewe uko ibyo tuzobivamo ahubwo twokubitagura cya kindi cyacu gikeye tukacinjiramo hanyuma mama aranareka uyu munsi habaye imbeho noneho umutwara burahera imbeho yabaye nyinshi twageze mu gihe cy'imbeho hanyuma ikiganiro dufite uyu munsi tugiye kuvuga ku karengane abanyamurenge tuba duhura nako muri iki gihe karengane gakorerwa ubwoko bwacu bw'abanyamurenge ako karengane niko twaziye kuvuga uno munsi ni ibintu bitubabaje imitima yacu ni ibintu ni nk'ibisebe dufite ku mitima yacu kubera akarengane tuba duhura nako kubera ibihugu twajemo mbere na mbere ubundi akarengane katangiye kera ariko noneho kuva twahunga igihugu tukava mu gihugu cy'iwacu muri Kongo nubwo bari abanyakongomani batemera ko turi abenegihugu ariko turi abenegihugu twebwe turi abakongomani bavuka muri Kongo buzuye duharanira kiriya gihugu kuzogeza tugitsindiye nk'uko generale makanika yabivuze cyane rwose yaravuze ngo tuzakirwanira kugeza ku mutonyi wa nyuma w'amaraso kubera ko nico twavutsemo icacu tuzoja mu Rwanda kandi turi abakongomani cyangwa ngo tuzatuzira uko dusa natwe si twe twiremye n'Imana yaturemye ariko noneho ubu nyine byabaye too much ni ibintu bibabaje imitima yacu karengane gateye ubwoba kuri uyu munsi tugiye kuvuga kuri uyu mugore w'i Bugande muherutse kubona bakubise umugore w'umubyeyi wabyaye agakikira ngo abantu kibaraza bagakubita umubyeyi kugeza aho bamuhorereje bakamwica nta kintu na kimwe yakoze. Iriya nkuru yarambabaje, iriya nkuru yaradukoze ku mutima, iratubabaza turarira tubura uko twobigenza kubera kano karengane duhura nako. ngo uzi kumva ngo uraherekeje umuntu uhuye n'abagizi ba nabi bakagukubita kandi ikigaragara bariya uno mubyeyi aba bantu bamukubise ntago bari bamushaka wenda tuvuge ngo bashaka kumunyaga. Oya ariko yarafite se ngo aramunyaga, ntago bari bashaka ibintu byo kumunyaga
iyo ari abajura wenda barakubita bakakunyaga ibyo ushaka oya ibyo ibo bashaka nukuvuga ngo bagasiga kandi ubu yari umujura ntazagira ngo akuhorereze yamagukubita kwica akwice hahandi ubona ngo aragukubita kugira ngo akwake utange bya bindi ufite. ashaka ubimuheze niba ari ibintu ufite niba ari telefone nk'iyi ngiyi ayikwake agenda ariko sinumva ko umujura yagukubita kugeza ubwo upfuye oya keretse wamurwanyije nawe ku rwego ruhagije ibi bintu byaratubabaje biratubabaza kuvuga ngo umuntu w'umugore w'umubyeyi ngo ngo karakubitwa akambika ubusa ku gasozi mu kaboko nta kintu na kimwe yakoze ngo karazira uko yaremye nuko ari umunyamurenge dukeneye ubutabera amahanga ahaguruke bino bintu kuko ubwoko bwacu bugeze ahantu habi mu karengane kandi gakomeye si uyu wenyine dufite n'abandi tutavuze kuri uyu munsi ariko uyu mugore impamvu tumuvuzeho uyu munsi ni ukuvuga ngo uyu mubyeyi yababaje imitima yacu turahwera kuvuga ngo umubyeyi agakubitwa agapfa bakamurambika ku musozi bakamwambura imyenda nta kintu na kimwe yakoze ese ico kintu mwaza mumusiza iyo mukibaza mukakivuga ariko turasaba abanyamurenge bari mu Bugande bari hariya mu Bugande muhaguruke niyonka muhaguruke mushakire n'umubyeyi ubutabera rwose kiriya kintu mwakoze ca mandamano mwakoze ikintu c'ubufura twaragishimye cane mukomeze muyikore kandi mandamano izayumvikana mu kuraje twebwe tuje kubabwira ngo tuje kubaha kuraje mwandamane paka uno muryango w'uyu mubyeyi wasize bano bantu abonye justice bamubonera ubutabera duhaye Paul n'umuryango wasizwe n'uyu mubyeyi ni ibintu bitoroshe ni ibintu bibabaje kuriya byibuze umuntu yarakagwara ukavuga ngo umuntu waje yagwaye arapfa kubera indwara ariko umubyeyi kuvuga ngo urabyutse mu gitondo ngo aherekeje umuntu bakakubikira ngo umuntu arapfuye ni ibintu bibabaje abana mana we nibabaje umunyamurenge wese muri rusange biratubabaje umunyamurenge wese ahantu ari ndumva ko iki kintu cyabaye ikindi cyakoze ku mitima yacu mana ariko duhaye abantu bose Paul duhaye umuryango w'abanyamurenge Paul ahantu hose duhaye umuryango w'abongera tubahaye Paul umuntu wese wabarumbishije ino nkuru tumuhaye Paul n'umunyamurenge wese kuko umunyamurenge wese ino nkuru yamukozeho kandi ino nkuru yaratubabaje ino nkuru iratubabaza tubura uko tubigenza ariko umunyamurenge wese tugomba kubihagurukira hasi twavuye mu gihugu cacu dushaka amahoro kubera ko tutari twicwa tizwumva ko no mu buhungiro noneho n'ahantu turi mu buhungiro nabo baratwica none se bakeneye ngo tubigenze gute dukeneye justice dukeneye ubutabera cyane cyane abantu bari i Bugande muhagurukire kino kibazo si abantu bari i Bugande gusa ni ukuvuga ngo abantu bose bari kuri social media bahaguruke bamagane kino kintu muhaguruke mwamagane kino kintu tubone uno mubyeyi abone ubutabera umubyeyi muzima ngo urabyutse uri muzima turwaye kumva ufite abantu baba bakugendera inama zo kukwica umuntu w'umubyeyi nta kintu yagukoreye ese kugezana n'ubundi turamenya amakuru avuga ko wenda ikintu baba bamujijije nta na kimwe none se ni ukuvuga ngo amakuru yamenya yuko kera wa muntu yabonetse ariko niyo mpamvu bagomba kwandambana cyane kugira ngo aba bantu baboneke nibashake baba barabanje bakareka bagapima umurambo bakashakisha abantu aba bantu ntabwo bihishe nta nubwo bari kure kubera se ngo abantu bamwishe bari kure ni abantu bari hafi bamuzi nta muntu wavuye kure kandi uwo muntu wamwishe nimba yaramuguririwe n'undi muntu aza avuga ko yaguririwe aba bantu bose bafatwe kuko bafatikanyije ubwibzi nimba barabaguririye bose muze nimba ari n'umunyamurenge nimba ari uno mugore abone justice yiwe turasaba inzego z'ubutabera za Uganda namwe badufashe kugira ngo uno mubyeyi abone justice ni ukuri birababaje nta kindi twaje kuvuga gusa ni uguha Paul uyu muryango wasizwe umugabo abana famiye yiwe y'abongera turabaha Paul Imana mukomeze mwihangane n'umuryango wose w'abanyamurenge muri rusange ibi bintu zakoze kuri buri muntu wese byadukoze ku mitima turababara imitima yacu irababara tubura uko nyine twagira ni ibi nyine turi kuvugirana ibyo dushoboye natwe ni ubutabera dushaka niyo mpamvu twaje kubwira amahanga
yose ahagurukire kino kintu. Si uyu mubyeyi gusa, abanyamurenge tumaze iminsi mu karengane, dukorerwa bino natwe aha turi uturengane ni twinshi. Si uko tutabona ibintu byinshi, tubona ibintu byinshi umunyamurenge agenda acamo muri ubu buhunzi turimo. Rero niyo mpamvu dushaka abantu hose aho hari bahaguruke bandamane, twamagane kino kintu, tucamagane. Ikintu kigomba kwamaganirwa kure, amahanga agahaguruka akadutabara, kuko titwahuza igihugu ngo ahantu duhungiye naho baze kandi batumare. Ntabwo ari twe twiremye, twaremwe n'Imana. Nubwo turi beza mu butekero bwiza bwacu, ntabwo ari twe beza gusa, hariho n'abandi beza nk'abo. Maze umuntu azazira uko yaremwe gute se? Wozira uko yaremwe? Wozira uko waremwe gute? Umuntu ntazira uko yaremwe, gukura umunyamurenge. Sinabwe ntango ni Imana yaturemye. Iryo zira ry'ubunyamurenge ntirizovaho kuzogeza. Turi abanyamurenge, turi abakongomani pire buzuye. Nimba ntabwo abantu bose bari kuvuka atari abatutsi. Twebwe turi abatutsi bo muri Kongo, ariko bavuka muri Kongo. Ntabwo tuvuga ngo mugiye kutwikora mu gihugu. Niyo twagiye museka nabwe ntitubazize uko bari gute se? Twebwe twari twabazize uko bari. Mwe mwakumye uko mumeze, natwe twagomba uko tumeze, iko twese igihugu ari icacu tukagisangira. Niki kibazo kikirimo? Nta kibazo kirimo, usibye Satani gusa yateye abantu. Satani yateye abantu, irabatera ikumva ngo twe noneho ukuntu numva bavuga ngo turi abanyarwanda. Turi abanyarwanda, turi abanyamurenge. Muzamutandukanya abanyarwanda n'abanyamurenge. Twebwe turi abanyamurenge. Abanyarwanda bari iwabo, natwe turi abanyamurenge b'abakongomani. Igihugu cacu ni muri Kongo. Ni muri Kongo, tahandi ni muri Kongo. Tuzokibanamo mu kibi n'iciza, mu bikunda mwaba utabikunda tuzokibanamo. Turi abakongomani buzuye pire. Nukuri turabakunda, dukomeje gushimira abafana bacu, mukomeje kudukorera subscribe. Yeme nukuri ko Imana itorero ryacu ni rinini, nibwo rikicubaka. Dukeneye abaterankunga benshi, dukeneye abatujoyininga. Mukomeze mudukorere subscribe, mukubiteho comment. Ese nige share nzavuga kinara cyongereza boshe nuko gatakunde na share. Abafrendi bacu muzamukomeza mwama mudukwandira, muzamuge mucoherereza imboga mubaho zose muzohererezeho, abantu bakomeze bakirebe. Ikindi bihari twari dushaka kubwira abantu, abavyeyi abantu bacunga abana cyane. Umwuka mubi wateye, umwuka mubi, abantu bagende bacunga abana. Ubu nyine hari umwuka mubi w'ubujura bw'abana. Ese ko barabajana niho ntazi. None ejo bundi hano iwacu Cangondo bafatiye abagabo babiri, barabanogeje, habaye gukubitwa. Noneho ngwizangira ngo ubushishi ngo nibabareke. Naza mvuga ngo iyo bazana ipine nane kubitireho kibiri. Ariko bari bagiye gutwika kizwa na polisi. Yewe none se n'umwuka wo gutera wateye wo kwiba abana, kibaragira ngo bajane umwana w'umuntu ngo nabari umuntu asigare. Abagiye no kubamara amakuru kuri televiziyo gusa n'ubwibyi bw'abana. Abana bagiye bashize mwabavyeyi. None uje asinke yantarabuka mugane w'abakecuru utagutarabuka. Ubu nyine umwana, buri muntu wese agendane n'umwana. Ubu ke turaba tubizirukaho ujya kwizirikaho ukakujya kumwenda ukamwizirikaho. Umwana ngo karasohoka gato akabara murashobora. Noneho abana babafatiye ni hafi yacu, yaho dutuye, ni muri quartier. Abana bigira ku ishuri, abana bigira ku mashuri. None nyabuna umuvyeyi wese yizirikeho umwana we. Mana we, ariko yizirikeho umwana we biteye ubwoba. Yeme noneho hananza babiba abana b'abanyakenya nibagera ku bacu noneho bariba biteye ubwoba. Mureke twinono twizirike ku bana. Naho gatwe bazi ko ntanaho gatwoshakishiriza. Urana kakujye twabwiraga abana ngo genda wenyine ku ishuri. Muzamareka duherekeza abana tubageze ku ishuri. Uje kumutora uhakikishe ko yinjiye. Uje kumugemura uzoza ubanza umenye ko akiri mu ishuri. Oya mu ishuri ntiyapfa gusohoka. Mana yanjye. Mu ishuri giho nasohokaga directeur uzobifata. Kubera ubwanya ndi mukugira ndi mukumanza kuja kurunguruka mu ishuri. Oya mbere ko akirimo. Oya no gurumva bamutoye mu ishuri aho habarimo connection na directeur w'ikigo. Baba bwana bw'uburara akunda asohoka na directeur atabizi. Nico kibazo. Aba directeur nabo baba maso. Kuko umwana wanje amahego bakamwishyuraho ntaco boba. Umwana wanje namujanye kamwishyuza mu kigo ngakikisha ko ageze mu ishuri. Hanyuma nari kumureba umwana ngo nta mwana uhari. Jewe directeur no twodiringana. Uwo mugira gute kera yagiye. Yo muzana
nimba yamubyara nimba yogera ikazaga nuko atokubyarira urya wawe aba agiye kuvanga amaraso igikuyu ibibazo amaraso y'abanyakenya ngo yazanye abanyamurenge n'undi amaraso yoza kugora nico kibazo bitwa ngo barakwishuye yewe nuko kumara n'uruzu noneho biteye ubwoba uzi ko mutari mukora gukora kuja mu isoko kubera abana iwe pe biteye ubwoba ubu nyine biteye ubwoba hano Nairobi biteye ubwoba natwe twaje dufite twaba tuja mu kazi ni ukuri twagahagaritse twabuze uko tugenda uragenda gutanamara umwana asigara yibwa ngo wagiye mu kazi noneho ubu nyine ko baragenda gutya mu makaritsiye mu mazu ubundi abana bari gukinira ubundi bibaga umwana watoromye byibuze wagiye ari na wenyine noneho bari kuza bagasanga abana mu gikundi bakamatora umwana cyangwa bakamubesha bakamugurira imbombo bakamwinjiza mu modoka bakabaramujana kandi ngo izo modoka zaba nta plaque zifite ni ukuvuga ngo iyo modoka womenye se uyishakira hehe aho igihari cyo ni umuntu ukwizirikaho umwana icyo waje kwiduka ukajana umwana wawe wagaruka ukagarukana nawe ugakinga mu nzu mbugene no gukinga hasi no hejuru kuko ubwana bwamenyereye kuzerera none no gukinga none waje mukuru yarambwiye ikibazo n'aba bakobwa baje nibaza bazerera ngo nahiye ubwiwe ngo ntabazo mukura utazagera hanze none abakobwa baje kandi ico kibazo naje baco kuzerera ubu nyabiziritse ni mukama bafatira ku gatutu umwana yemene ukuri kumana nayo biteye ubwoba umuvyeyi uko azaja mu kazi agasiga umwana atajya kumutora ku ishuri uhakikishe hari undi muntu uzose ukuzanira umwana wawe byibuze kubera ko tuba dufite abandi duturanye baba bigira hamwe byibuze muza mugenda ibihe mukaja ibihe cyangwa se ukumvikana n'umuntu akaja kumukuzanira akamwicarana mu wawe akutashe rya joro utahira ukaza ugasanga umwana yicaye mu muturanyi cyangwa se kuri wa muntu wabwiye ufatira umwana no kureka ngo umwana aje ku ishuri wenyine kubera ko yamenyereye kwicyura aze wenda n'umwana umaze gukura afite nk'imyaka 7-8 yicyura apana ubu nyine n'abana b'imyaka 10 ko baragenda ubu nyine nabo ubona ko tubabahereza abana 10 kibaramasha mu modoka bakabajanya umwana nose ko umwana kandi none kibazo bagiye bareka kubica wozoza umushakishwa na mubona vuba wamukura bushize tibishe muri ka cyumweru gushize bishuwaga idurayi umwana w'imyaka 3 bamushize kuri news kuri Citizen noneho kibaricwa umwana ari ibintu ni ukuvuga ngo hari ibintu baba bashaka ingingo z'umubiri bari hari ingingo bashaka mu mubiri z'uwo mwana ziyazija kugurishwa urumva se umwana bashaka wese hari ingingo bakuramo bagasiga bataye kibiri umwana w'imyaka 3 umwana w'umukobwa bamushize kuri televiziyo kera bamaze kumwica bagidurayi imyaka 3 si umwana w'uruhinja noneho gatangara babuze ico gukora kugira ngo bacuruze abana akazi ni akazi none se bakagurishwa ubumenyi nyine nzi tuzi keka ari kwa satani bazabajana izo ngingo wenda zo mu mubiri wenda bafite icyo bari kuzikoza tutazi twebwe tutazi umwanya tutarazi twebwe icyo tuzi gusa ni ukurinda abana nico tuzi ibindi byo baba bakora ntitubizi ariko uwo mwuka ni ukuvuga ngo uwo mwuka turawuhorana hano muri Kenya ariko ubu nyine noneho uzugira igihe ukagenda ariko noneho ubu nyine noneho uje umeze nabi ubundi bashanaga umwana umwe ukumva biragenda wabona kumva bisakuje ku masosho media babivuze cyane bakabitururutse bitanatinze noneho ubu nyine kibarajana benshi kandi noneho urumva baba bagenda bazenguruka muri kasi mu isoko ejo bundi abagore bibiza umwana mu isoko nyina amujanye mu kazi ahacuruza kandi yibwa n'abagore bagenzi be niko babonye batura bacuruzanya oya iki n'abagore baza bahushuka kurumva kujya baba bahushuka iwe noneho bahita wa mwana niko bamukuruye nyina ahuza hayagurisha bahita bamujana ariko iciza ngo bagere imbere nibo nta modoka bari bafite bahura n'abagore n'abandi bazi wa mwana noneho bakubita induru cage bakubise induruga babagore bariruka ariko bafatwa na polisi kubera ko bari hafi ya polisi bahita bajana muri polisi urumva iyo bataje kuba bari hafi byari kugora cyangwa se bagatwika abagore ariko bahirwe yo zafatwa abatwiki bari bakubitiye hari hano hepfo sinzi ko bazobaho oya ntibazoba ke batagukuyemo umwuka inkoni nabonye bati bazobaho naje razitiye abanyagihugu tibagira ikibazo bazakubitira mu gwiciro sinzi ukuntu none uragira ngo bagira imbazo z'umwana wundi ahubwo tibacukira abo bantu babiri nabonye je bakubise sinzi ko bagenzi babo bazosubira babahindura inyama
barabanugije kubanuza niho twari tugize imana ngo bose nibazoza bafatwa bakubita uyu mwuka urashira tubone ko kandi dusubira mu kazi bacunga abana buri muntu wese afata umwana wiwe ufata umwana nta mwana wo kuja kuzerera mwa mugenzi wawe wemere nyine urya ubusa ariko nyine urebe umwana wawe utakiruta umwana tukomeje tubashimira tuba tubazanira ibintu byiza buri munsi mukomeze mutere agatebe tuba dukomeza tubazanira ibintu byiza saba murakoze cyane kuguma kubiyegereza hano hantu hari amavuta ateye ubwo ahantu hari amavuta adasanzwe rero mukomeze mutwandire subscribe comment na share murakoze cyane bye